kadom karbiang long ra an hanta nili atap kimye kadom pachiriglo nange idbe lang atap la nasi nada amruputya long bokar chuku dibonji kaleng maha nasi ilitum kadu kabeda jutubar ke doan ta chitong erna lapen aliralang tiduna pachithang na lapen ilitum aduya hoya re amarlo nasi ilitum kadu kabesta me chelang na lapen ilong rilong pat chelang na dakchin thong marlo aparchin thong masita me chin thong linga chin thong lo lapen karbiang long ninda karbiang long ilitum ke plak plak chika video na nasi niliamata chitong po anbane bor idun po niliamata la dag nilita video sini semarun ji pusi nilimata nasi nilita dun po nasi nami tunda man la chini tum ange la nili YouTube channel jentong sa po YouTube channel long lang pa chituno an pa ke nami tum chini thai po nasi nilimata dun po la dag chin thong ma lo west karbiang long apart chin thong la na pen silang la dag amruputya long la veskar diang long la pen dake bo khan ke lang nodi camping do la pen la bon prayer la happening do la trekking la do football la adventure sport la cultural dance la do acoustic night la do la pen ke artist bang lune ko pilune artist to ang artist bon artist bang lu bon li chingam pen la si warklung kuning ding do la pen bodli la rocket india la pen sarhon be la pen ke timothy teron la pen ke vikram chetri la pen manai teron pi manai suri manai han sipi manai teron pi manai han sipi do la tum la bon par ya la ke for more information contact la lo number bangen ini description long sami nang ko number pininji pulute klasi la lo yes kami mo nang putte nasi nili YouTube channel lang ta subscribe ni lapen share ni nasi ani tumhan gaddu go phantan nili channel gelang tumhan ta chuning ri lo lapen nili YouTube channel gelang tumhan anta chinthong sar po klasi nili ham pan masinon ni kasema amaj nasi nili ta tunan bane bor idunji lapen dun po nili mata nasi nang tum kami risunin so jang atum kami nani tum chetong action iningarong chitidun na bu phan kaleng maha han karchil na le an parke November lo na lo 13 to 14 lo na le kasi nili mohala dak nani tum han napaklang po si muna tumhan ako video next video ha ang tilang video bang ini tum chitong pamina kardom jopo itu support family han ini de ko ane ka bor ikan kekedat pen sidani ka bor itu mani ning hang on youtube bar ku ning hang on yunisi dita kamatha den chona ke thek ga we ni mata hai na le kardom jopo itu don rap tum dei ho halam mukrang begeta suri mukrang begeta na chitong dun sampe chuparji la pen hala jini vlogs na chitong sampe chuparji la da ma fer malo veskar biang long dak chinthong pa chinthong la da lo guti la lo rong men ke na lo adom sikon bu head na de lam ni da expert pu ne da lang ma na lo na tu bang e thanu ni da lang ma pini ni lasan traveling vlogs la hai adventure atau adventure da mu lang da mi la traveling lasan son langsung jama waterfall la hai sini paklang chot la pen program long kita ni an paklang ilang ni mata nasi lalo nasi kalau tuan ni pergi kong ambil